mus dab tsi na me tub Zij? Sij koj, kuv los mus ua si os. Koj mus ua si los twg os? Kuv los mus nrog kuv cov hauv npaum ua si xwb as. Koj yuav mus ua si ces rov qab los no kuv hais koj tso. Koj los hais dab tsi na, hais tso seb. Kuv hais rau koj tias koj mus ua si ces koj tsis txhob mus ua neeg phem, tsis txhob mus ua laib, tsis txhob mus nyiag luag tej nyiaj, tsis txhob mus tsoo luag tej tsheb, tsam ntsis luag hu pus lis tuaj ntes tau koj coj mus kaw ces thaum ntawd seb koj yuav ua li cas na. Koj ces koj txhob mos, kuv yeej paub paub kuv na, kuv tsis nij koj qhia na. Koj paub paub koj li os, ntsis txog thaum ntawd mas kaw no ces ho tsis txhob hu xov tooj lus les los rau kuv es kuv tsis khe koj li os. Na koj tsis khe kuv, kuv li khe koj na. Nco ntsoov koj cov me luag me tub. Ua li ntawd xwb as. Nyob zoo npawg Zij. Es what's up, ua cas peb los mus txom nyem loj yog tib co neeg tsav tau yuav tas khe me thiab tsoo company tuag nti xwb, tus twg peb mam li muab niaj yog. Yog kawg los mas, kuv muaj ib lub av quarantine uas kuv lub cav tsis ua lwm lawm, yuav ua li cas kuv thiaj li laib nyiaj coj los kho ne? Npawg, tsis txhob poob siab na, kuv tus npawg nkhaus no na, muaj ib lub tswv yim zoo heev li na, zoo tshaj plaws li, xav kom tau ntau yam thiaj tau nyiaj ces kawg mus ua laib xwb na. Koj hais tias ua laib, ua laib, ua laib li cas no mas yog? Cuab pob ntseg mloog kom zoo zoo na, kuv tus no mam li qhia. Cov kwv tij kav tsij ua laib, sib txawm saib ces tau ntau tshaj, los mus npaj mus nyeem lus pais, tsis txhob hais qhov nej tias paub, es noj zaub ces yog li no, tsis txhob so kav tsij mus kiag, los mus nyiag cov Integra, tsuas yog vam nyiag lub cav hauv, nyiag sab nraud tsis muaj dab tsi, tag cia li mus nyiag lub tshiab, nej cov siab thiaj yog cov heev, yuav tsum ceev thaum npua muab caum, yuav tau xyaum txoj kev ua laib, vim luag saib nej tsis muaj nqis, ua hnub ris kom hle zuj zuav, nco ntsoov tuav tsam hnub ris poob, mus qhia thoob cov me nyuam Hmoob, cov coob coob kom los ua laib, muab sib faib kom muaj ob pawg, cov me npawg kom muaj ob pab, thiaj sib pab tau raws lub siab, ib pab liaj thiab ib pab xiav, mloog kuv piav nej thiaj li keej, mus muab npeej kom nej tau nyiaj, txiv siab xwb nej tsis paub, tsis to taub thiab tsis hlub nej, tsis quav ntsej nrog lawv hais mog, yog nej nrog kuv lawm yuav haib, kev ua laib thiaj tau ntau yam, txhua tus vam txom nyem teb tsheb, tos rau leb cov qos yuav pom, kuv thiaj kom nej ua kom laib, txoj kev tshaib thiaj yuav tau noj, cov niag poj thiaj yuav tau tham, txoj kev npam nej tsis txhob ntshai, txoj kev cai peb yeej tsis khe, los nqis tes peb ua kwv tij, tsuas paub mij los peb tau noj, kuv yuav coj nej mus puab npeej, yus tus kheej thiaj li muaj nyiaj, kuv li thiaj tawm zaj tswv yim los muab tsim qhia kev ua laib, tau yam haib rau lub siab xav, los tsuas cav kom ua laib xwb thiaj tsis ntsib tsoo company. Ua npawg nkhaus, koj hais li ko mas ntxim muaj tseeb tiag lauj? Yog lawm yeej muaj tseeb tiag, kuv thiaj hais. Kev ua kom laib txhua yam ces kawg ua li no xwb tiag. Nco ntsoov hais tias koj xav kom koj tau tsheb tshiab thiab tau nyiaj ntau ces koj poob npeej thiab mus nyiag tsheb xwb lauj. Au siab, yog li ces kuv xav tau ib lub Honda Civic heev, peb mus kiag tam sim no yog. Npawg Zij, ntshe txoj kev no yuav tsis yooj yim ua pob. Kav liam txhob ua, ntshe yuav zoo dua, ntshai tsam muaj teeb meem ne. Ntsej muag ruam, npawg nkhaus tias tau no ces tau xwb los mas. Yog, tsis ntshai na, mas peb mus kiag xwb os. From the north, from the south, from the east to the west side, me nyuam laib phais, cov kwv tij, cov kwv npawg los peb mus puab npeej thiab nyiag kom tau cov tsheb uas nyob deb peb lub city, muaj tswv yim li peb no mas thiaj tau tas cov khoom haib haib, kev ua laib mas nyiam tshaj plaws, nyiam sawv daws kom tes no peb yuav tau tsheb tshiab tshiab no tsav, kuv yuav npav kom nej mus nyiag, mus nyiag kiag lub Civic daj, qhov nej npaj rau 12, tsis txhob yig los ntes tau thiab mus sau nyiaj los dam peb thiaj vam meej thiab muaj nyiaj siv, txhob ntshai phiv rau tus tus dab. Los los wb cia li mus kiag tam sim no. Npawg lawm wb nqa ib cab qhov, wb mus tom ib lub niag npeej, wb keej keej nkag plaws mus tsoo thiab mus khoo ob tug khawv sw, wb muab ncaws kom muab niaj los, wb tos tos tau ob hnab niaj, wb li thiaj khiav mus tom tsev, nyob tsis ntev wb txim sim mus hnav li tus ua neeg qab tsoj, wb mus soj pom lub tsheb daj, npawg lawm npaj tab tom mus nyiag, ib me pliag kuv li txim sim, tuaj txog tid lawm lawm teeb lawm, faj qhov kawm txim sim muab ntes, kuv txhais tes tsis tau zoo nyob, kuv thiaj txhob txwm tawm mus thab, Fo thiab Pab thiaj nug kuv tias, ua yus phem ua tus pas hlau, nws thiaj tau muab wb xaus tes, muab wb ntes mus kaw nram nkuaj. Hello, who is it? Npawg nkhaus, pab wb. Pab dab tsi na? Cov tsov tom npua muab ntes tau hlo. Ua li tiag na, neb rau ntes lawm, yog li ntawd neb tsis txhob hu kuv lawm na, kuv tsis paub paub thiab kuv tsis khe neb na. Yog pus lis tseem nug txog kuv thiab, kuv yeej tsis lees tias muaj neb li os. Neb puas paub hais tias kuv hu ua npawg nkhaus no yog vim li cas? Kuv no siab nkhaus tshaj na. So good luck guys, tsis ntsib dua, bye. Fuck you too, bye. Ne ne ne, kuv twb yeej hais rau koj lawm hais tias kom txhob ua no, koj xav xav mas koj heev puas yog? Tuag lauj, zaum no wb os npawg Nkhaus tsis qhia qhia rau wb lawm seb koj yuav ua li cas na. Kev ua laib yeej tsis yooj yim, ces yog vim kev txaus ntshai xwb. Cov phooj ywg nej txhob khib dwb, yeej yuav swb txoj kev ua zoo, tseem yuav tsoo hauj lwm npaum cas, tsuas rau nthav txoj kev vam meej thiaj li tsheej ua ib zaug neeg. Niag tsis ntseeg nej twb hnov lawm, coj mus kawm qhia cov tub ki, lawv thiaj li tsis mus ua laib. Luag tej saib ces neeg tseem ceeb, txhob laj leeb tsis mloog niam txiv, vim lawv siv lub zog kwv noj. Nej tej loj thiab nej tej hlob, thov tsis txhob mus ua neeg phem, niam txiv cem kom txhob ua laib, lawv thiaj saib tias yus tsim txiaj. Muaj laj npij muaj koob muaj npe, cov neeg ntse thiaj li hawm yus, thov txhob mus tub sab tub nyiag. Yeej muaj tiag kuv thiaj qhia nej, tsam tus lej ces xav txog li, tsis txhob tig mus ua neeg phem. Kuv thiaj cem kom mloog kuv kiag, kav tib pliag xwb twb maj kaw. Thaum ntawd ntshaw txoj kev ua zoo, mam li nroo xav txog thaum ub niam txiv hlub thiab niam txiv qhia, es tsis ntsia lawv cov lus hais thiaj pais pais mus mag kaw nkuaj, mam li quaj ua nplaig lauv les, vim tsis khe yus niam cov lus. Zoo li yus no nyob hnyav av, vim khav khav thiaj zoo li no. Thov nej nco kuv cov lus cem, txhob ua phem thiab txhob ua laib. Cov me naib uas tseem noj hnob, nej tsis txhob mus nyiag lub fais thiab txhob hais txog mus puab npeej. Nej lub neej thiaj li yuav zoo, tsis raug khoo nyob rau hauv nkuaj, raug dub npuaj thiab raug dub kov, ib lub mov twb tsis muaj noj. Nej hnub coj ib txoj sawv hlau, txhua hnub rau ib nyuam khau qub. Cov me tub thiab cov me ntxhais, mloog niam hais txhob mus ua laib, yuav tsum saib tej ntaub tej ntawv, txhob mus lawv cov neeg tub sab, tsam pom dab ces kawg tuag nawb. Kuv pab txhawb kuv thiaj li cem, txhob ua phem thaum ua neeg zoo, yus thiaj ntoo txoj kev vam meej. Hello, leej twg? Kuv niam, yog kuv, tsis mloog koj hais, kuv pab nyiag nyiaj thiab pab tsoo tsheb puas li muab kuv ntes koj pem nkuaj no kuv niam. Ua, puas yog na me tub Zij? Kuv tsis mloog koj hais, kuv pab nyiag nyiaj thiab pab tsoo tsheb puas li muab kuv ntes koj cov niag dub thiab me no, lawv loj loj lawv muab kuv txhom ua qhov kuv mob mob li kuv niam. Ntuj, me tub, cas thaum kuv hais koj es koj tsis mloog kuv hais, tsam no koj thiaj li mus mag kaw li koj. Kuv thov txim kuv niam, koj tuaj tso kuv na, koj tsis tuaj tso ib pliag tsaus ntuj lawm ces rov qab muab kuv txhom qhov qhov rau thiab kuv tsis kam kom lawv ua li ntawd kuv niam na. Es yog kuv tso koj rov qab los es koj puas los ua neeg zoo thiab koj puas mloog kuv hais los? Kuv mam los neeg zoo kuv niam, kuv mam cog lus rau koj, kuv los neeg zoo, kuv tsis ua neeg phem, kuv mam los mloog koj hais, koj tuaj tso kuv na. Tsis yog koj mloog kuv hais xwb es koj tsis txhob mus ua ntxiv lawm ces kuv mam tuaj tso koj. Ua li ntawd xwb os, bye. Bye.